Selamat pagi pemirsa, breaking news kembali hadir di sela-sela aktivitas Anda. Bersama saya, Muhammad Rifki Triswono. Angin kencang terjang kawasan Bantul, daerah istimewa Yogyakarta, 2 Februari 2022. Bencana angin kencang atau angin puting beliung di Jogja tepatnya terjadi di daerah Banguntapan, Bantul, mengakibatkan beberapa baliho dan rumah-rumah porak-poranda hingga pohon tumbang. Terlihat dalam video detik-detik saat angin kencang menyapu kawasan Banguntapan hingga mengakibatkan atap-atap melayang dan beberapa pohon tumbang dan juga menimpa jaringan kabel listrik PLN sehingga listrik di seputar jalur tersebut padam. Demikian breaking news terkini angin kencang di Bantul, daerah istimewa Yogyakarta. Audio Jungle.